Phung kaham jotono no haino hai lamsok phiro ani tei kaisa vlog o tei ani channel o. Norok nukha na tabuk bupha gai ongkhorwi thangkha phungni train swlamna hinwi. Chwng tini dati bachalaikha, 6ta o bachalaikha, hinkhe tabuk khe 6:30 tamwi tongo. Bo mai twi chawi nai ongkhorwi thangkha. Bini radio center o program tongpho, hwnkhe sarikni train bai tisa nogo phaiphinai ta. Tini hinkhe busudbar, tini busudbar ni bagwi ma agi hinkhe busudbar o hwnkhe mai chaya sarigo sal gorop khaise mai chao ta. Satrai rok sogwi hinkhe haiphano mani sori aste aste chaya wng phaikha bwla wngkha bagwi chwng sakha, nwng buila busudbar o neramis chao, neramis phano chawi tongo, nwng le mungsa phano chaya, nwng bo neramis chana suru khaisidi hinwi nai tini khe chini nogo neramis. Hinkhe tabuk khe tok kubra thuma bachawi nai sati kuphurwi bo mai rok chakha. Mai chawi nogo thangsina bo naharwi rohorna bo. Bono mura kaman naharwi rohorna. Train da phaina hadi do. Tongari tere tere u aro bathagwi nai yang yang nahade. He, dara thangkha ta. Tata. Train nahade, yang yang nahade. Kwrwngya. Laidi, khajidi, khajidi. Omo lai kheno khajikma bondo. E, twrwk twrwk thani tabuk kwlai ta khajik side. Ko dada thang tongkha. Tata! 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 Thangkha, giri giri khachigwi. Tata. Khe ang phungni mai rok chaina rwkha, ma phung aine mui songwi tonmani niramis milokno wngkha riya bade thok rwi songo wngkha berma riya bade. Hwnkhe ma khai mai chawi nai thang paikha laktini nok tangmani jaga o babuni simlango. Aro nok paiya kubla hwnkhe hasing tongo watwi wa o hwnkhe ba hasing teibo twi bai sujajagwi nai kochogwi thangmani khe hinwi hasingno muthupnani hinwi thango ma hwnkhe. Hwnkhe o chwrai hwnkhe khata pora kaisa sijak pai rwkha. Pura o khata kaisa sijak pai rwkha khe eko buphani tam tam swijak rok. Haino hisab khaimani rok. Bono mai chari paidoro tabuk. Mai charwbai kheno eko. Sijak bai khe o teibo. Ani mama no tukuri paikha tabuk hwnkhe. Tukubai ri rok jomai o kagoj twi nai haino thwngwi tongo bo. Phare mama, phare, phare. Tawar de abo. Aja, aja, aja. Aja, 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 aja. Ma tukuya kho ang khai. Ma phaikha hwnkhe haya khe chwrai thukha hwnkhe se ma tukunai ang. Tukuna muchung tongkha kolom mani mar wngwi tongkha sini oro yang tei waisa hit phaio pura haino tungphlaui nai. Tini nok hwnkhe ba satung nangkhe waisa tungphlai tongo. Hwnkhe abono kolomwi tukuna muchung tongkha ta. Tabuk khe diporni 3:40 tamwi tongo. Hwnkhe tabuk ang tukui paidorop, ma bo tabuk phaidorop, tabuk phainai. Ani bwsano muthurwi ri rikha, hwnkhe ma bo sokpaikha, ma sokpai ma tukui mai chakha, mai chaui nai ang tukuikha, tukubaikha ta. Tak se ma tukusu kolomani dibon se ma bo doi se phailiya. O thwima jaga o tisa thangwi tongwi kha bo hwnkhe ma bo. Tabuk khe ang diponi mai se tongwi ko thambui tongo bagwi sida hai yak lori mang ma tongo. Wngkha ani mama khe bini nana bai thanglai tonglaio bini chwchai bai. Ani muiyo tongo phungni niramis tei laiphang godok. अपना दिल तो आवारा, किस पे आएगा। He mama he he. Mitha ka pom pom he. He he. Na de. Khirsa khiru. Direct khe gari o. Khiklai barkha. Nadi. Sorry khe rijak timan bono. Hi. Oi, oi. Kalai choro kha. Oma, sakti karkha. Sakti karjago na? Ye thek nor lagliya. Biyang telang sinai chabo. Mama, he. Tao se kirja khano. Kiriwa na, kiriwa. O seman tong to babo, kwthwi jinis loriya hinwi. Ayang khwtwng rok sokogo na yang phade. Yang phade. Ei, ei. Bini thanti ring wasa sokoknani wng tongkha bo. Ari. Asuk pajar. Khitari marakha. Biyang thangkha se uri o. Karai, karai. Obo da kirijakma. Kirijakmani bo obono. A plastic bo kirijak ya te. Oro song de he. He mama. Bwra songbo phai sokpailaikha tabuk eko bini nonoi bai bini dada bo ek logi chwng tak nogo thanglaisina. Ei amta tangni mama. Light sabo light light. Twi phaidi ang twi phaidi. Idhar leke aao, idhar leke aao. Bahubali, Bahubali. Kai. Baba. Bahubali ki joy. Ha. Aja, aja, idhar aja. Ui, ko. Chosma rok kwlai bai kha. Fighting. Bini ar kunu kam karo je vlog vlog. Wngkha, wngkha. Bwswk khe paithak khasani no toksana. Tor khe songwi chadi ako. Hey. Kirijak timanda na tamo kok sumanda. Tabuk khe chwng TV nailai tonglaio, hwnkhe ma song hwnkhe wngkha ang saichung hwnwi thunani phailaikha, swtwi kuphur hwnwi borok bisina thuya bo oro thulainai tok kubura bai khe, tok kubura khe mwtwrwi thang tongkha, yang bahanajwk bo ani sago mwtwrwi thang tongkha, hwnkhe bisina rok pura ready, muthurna simi se, hwnkhe TV nailai tonglaikha ta. Mairok chai pailaikha horni. Puila khai ma chakha, tok kubura khai puri torkari chajak hinwi mai chaliya. Ang khe tabuk chai paidrop. Hinkhe chini mui hinkhe to tai songliya chwng, dipor je songmani abono abo. Hinkhe tabuk khe chwng thus thulai sinai. Tabuk tamwi tongo. Koita baji? 9:58, 10ta ni tam naikhe ta. Hwnkhe aswk jora tei tini ni vlog. Ani bwsai khe tini sarigo phainai hinmani phailiya bo. Tei kaisa sarikni program mani rijak kha pung ko o. Tamo se hinkha mo. Khub muitu khainai khe muitu maliya bini thangmani jaga. Ayang ko mela gor digio ta. Tamo se hinkha mo muitu maliya ang. Hwnkhe bo ayango thangkha. Bi bai thango. Bumung pokha ma. O bono phone khai ma swngsinai biyango swngkha mo hwnwi nai. Okhai muitu mankha bo jaga. Bi bai thango se da. Bilonia ta Bilonia. Amse bono phone khaima se bini nogo call se habliya. Ama song bai call khai sajak bwla. Ang phone khosaya ma ang kotor kok sai tong pho. Babu no phone ma khaisi babu thaising norok bai kok sa phuru. Bini program bor sin saka mo hinwi. Bilonia. O Bilonia hinwi aphuru se muitu mano. Hwnkhe Bilonia o thangkha bo khai. Khana phungni train salap khe phungni train bai phainai hinwi sao ta. Ba, o bo muitu maya hwnma le kisa ni kok ya. Sorok kinar bwla ambulance gari rok light rwngo. Ambulance thango ta ku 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 ku. Hwnkhe tini bagwi aswk jora twino ani vlog nai bahai ma tongjak bai khe jotono comment khai sabai di tai like rok rwdi naidi twino hwnkhe subscribe khai korok subscribe khai di. Jotono no hor kaham. Mwktwi phai tongkha, ani mokol si chikon tongkha.